So, hello everyone, kardom, welcome, welcome back to my another vlog. So, kosonlo kadokave ta, mephun langbo. So, pini ke neli ning arongpik an. So, kopi pusi ning arong ma la neli nangthan nangkeshare pon ikpo. So, pini ning karong medet kali, anuttin ta ning arongji, thengpi, thengphrang, bote, koso, jontu, janovar, monit, kadokave ta pini ke ning arongpikji, mane la netum, mane laso ahormu konat ma kedo hedi, laso adim an ke ning arong hedi, so kopi pon ma, la neli nangthan nangkeshare pon ikpo, so video abang dak le start pon iknon. So neli ning arongpik mane hedi jolai non, aningkan mane laso chiklo along pen non helang ponji la anarve kethe, la anarve thelo, arve janglo, anke vo atum ta aning arongpo, thengpi thengphrang atum ta aning arongpo, han lahai ta chingjok longpo, thengpi thengphrang along aduk kebon lahai anta, mane kak longpo. So arve jangchitlo jo. Pen asapso ta kali, arve thepik an. So ning arongpiklo. So nanglitum ta arve nang-enjoy do ik tha. So jo arve kethe. Arki ta arjulonglo mati di nanglitum. So enjoy iklonang ho arve. Jo. Arve kejang loklo. So neli ta arve alang ondunlo jo. Oh, arve thepik an jo. So I'm so happy. Seta lo kecham loklo, thengpi thengphrang ta vote an ta ning arongpo. So Lapen laso ating lang thai di, ladak ekdom kai ke keter hedi, mane aduk pa helu ham along ake-er ta hedi, akilu ason cheplang dele di. So non abang ke lang ekdom champoklo, lang bipiklo, ake-er a-color chevanglo jo laso ating ta. Aje along kedip ating hedi. Lapen arve jang omat hong ta kejui adim avedetlo mati di, osomar atum ke ladak si mobile lang si ekdom chetupronglo jo. Arve ham enlo, vothung hai ta kevang sai dele jo, arve jang si net long kipi hedi, pas din arve jangji pusi. Net long kipi hedi, pas din arve, pas din arve jangji pusi pu, lasi pini pen ke dui din lo arve kejang ta. Non hong do na ho. Non abang ke arve ham enlo didi. To dak si ka-utpat lo jo. Lapen ekdom thengpi thengphrang ta di lang sai dele jo. Lang dolo. Lahai along aduk dopikpik mati di, so lahai ta clear lo, ekdom clean piklo hedi. So aning arongpikpo pi al hedi, ne abang matha abang ke. So lapen netum han ke lahai ta di, arong pura. So non netum hala bhendi arong, hanse arong, arong lahai amu ke-e do mati di. So non lapu hai ta ekdom komat arong vang-et hedi. So ekdom ning arongpiklo ne abang ke, mane netum ke ahan arong theklongpo pi al hedi. So athe cholongji cholongle abang ke lake chinidetlo. Cholongjipo, athe abang ke an arong ke-ong ke-e mati di, amu ke-ong ke-e. So lahai ta mo arong, arong ke vang vang-et lo he. Seta non arve janglo pulote ili kechor alang pete hala arve alang kepho abang si main mati di. So lasi arong vang vang puplo lapen asapso grow chet phe di latum ta. So non ke ekdom vo an ta di aning karong sai de. Jo lapu hai ta ekdom alang. Arve abu sai dele. Hello, hello. Ning aronglo, ekdom mir ta anpar ke papuplumpo lahai ta, labang ke arve along la-an papho-edetlo. Bang aduk dolang, la-an san chet phe di, pan san chet pon ove arve pachok thunang labang ta. Lake money plant, laso money plant le kaprek, anke hala. Toko arong along do money plant le kaprek. Lahai anta lang sai delo. Ekdom arve thepe ano amo nerlo lom thuke hedi. Pen halaso mir ke hedi, ene ke habit alongsi kedo do so mir hedi, neli paklangpo laso mir ke ene ke habit alongsi kedo do hedi. So non abang hala pen nangphur joklo, amat daksi van del hedi. So, jo, lain apu thuke ekdom mir herai pu nang nang mir herai lo bon hedi amen. Ajili mir herai pulo ma amen la ya. Labang alima. Habit along do di, langroi kungkung do o laso mir amphan he. Arong he. Laso mir lo ekdom arvo thuke nang yo ri-et ta longlelo, arvo thuke epak ta ave, arvo ave mir lo ke arvo. Angphar ke do pulote arvo ke chingjui lap. Ke la mo arvo chingjok pon tengke angphar ma ko kiklip thupe di. So lalo. Apera Ne net along ke-order amir ke la jo. Lata non ekdom arong arum chainong hi lahai thok-olo dak ta hedi. So lata mo angphar dolo te langmepikpo. Hala Diphu along hedi, so Diphu ke le didi. Kedo, hala Diphu along le, hala le, to ki asile amen, Jonto Rongpi ahem gate along le ekdom dopik hedi, laso mir arong abang ke. So netum online along ke-en ke di, ador 500 pensi kenam laso arong hedi. So ningkan hini lo, non an re kejir la-an avelang jo. Dak gate along si pajir jo, mo netum ta la wall along methe pajir ponpo pule di. So cheplang ne, cheplang pule ne. So non abang ke la vo arki ta arjulonglo mati di nangtum. Vo kangreng lok lo, aning karong side lo bon hedi. So vo ta kangreng rinti lo, mo pen ke hala kuli sorai ta kangrengpik di. Ta angkur jam mo. Angkur water along jam. Back side na he. Hala back side along jam mo water along. Aduh. One, two, three. Ta ako, one, two, three. Go, Sarso. Aning arongpiklo la chon ubutoi the. Ta, one, two, three. Jam, jam, jam. Ape ta thilaplo lake ha, ningkan hini, ningkan thom kenam pi pen jo ajon keding dap so ta. Ave, ang pili. Jo langtha, laso tap hedi. Ekdom lang si po marle jo. Atum bai lang kelem jo. Kalo water ke ma? Kalo punang lang ha, nangtum banghini. Abong ta lo. Angkur. Angkur. Talin lo lake yo. Rup Talin Terangpi pulo lake. Kethe non ente kevang cheng hote la-an thethe lang jo, non ente kethe su kali. Ang-om ta bhari bhari ingbak le le. Achu ke ingtip elo ne laphan apan na. Jani hem si kangtip hedi. Kevang hunte achu tu ke heno pen mora. Apini eson ahon ason hunte mepiklo ikpik an oi nangchu. Armi kejang si la tu phinu chulik dam jo. Oi. Pu aminang Chintu Longlong aja lo majili. Tharve angphar ta chu enjoy lapan he. Jam. What is this? Banana? Sweet uma? Abong ke? Angkur bangai. Pen non abang ke neli sa kedang ajo. Khirsa ni nuet me didi lasi jiso lake dak yo. So, sir atum aphan ke la kakhir, mane cup pen pilong te thok phak ti me didi, la flask si pilong, lapen ne choponji ke la le yo. Hara matar. Choponpo, anke sir atum ke la mimi si cho. Aning dokpik laso ba hedi. So lasi chopon renti po yo. Awan elo la tumi ke churi tilo jo. Pen non ne bang chopo ke green matar. So tasty pik laso green matar hedi, ingti dok jo po hedi, thumai tilo. Sa la tumi mi chobom lo jo. I wanna go get spoon. No, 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 no. Spoon nangne lo ke mama. Mommy, la ne khon. Ne nangphin bo ke. La mimi chobom. So non abang ke ne ta choponpo. So video abang ta dak si ington-ikpo. Bye.